Arjo sotto olode janana, bujona. Te sibere hoide somyok dristi. Somyok dristi otto manje dugottun te mukto oi pare. Te santi lab guri pare. Jara sari arjo sotto no janon, no bujon, tara mitte dristi, tara ogyan, tara duk pan, abar tarattun bissesan no eje. Mitte dristi manuj. Se idu do Changma, Borua, Marma, prai mitte dristi. Emon ki, ei Parbotto prai mitte dristi. Ei iskulot lagabalo, iskulot bolliye, ei mitte dristi te. Onath ashram bolliye, seno mitte dristi. Ebong sagori bolliye, seno mitte dristi. Ei jitte idu bekkun gorib manuj, haje mui degongotte, Bangladeshot Hindu, Musulman, iguno mitte dristi. Changma, Borgua, Marma, iguno mitte dristi. Ei mitte dristi manje Buddho dhormo no paribo guri. Te mui edokke gojjong na ini gotton de. Mui judi e thaguro loge mittuk more no dile kuno ini, raniye hoide onyo thagurore e jagan bele no dilun. E Proggananda judi mittuk more edokke manje no dile kuno, no selak kuno. Tar loi judo guri ta Buddho dhormoan gorette te edokke oi. E Bonobhante jedokke, e Buddho dhormoan sedokke. Uni noi. Dega jatte. Tui sa, e thagur monje oyon de, ekko gom manjottun oyon ni. He gorib manjor pua, e sigun dibe ak, BA MA pass golle, ena kabor bele bolo bakkoi. Ei ye mui je lajangotte ini, bujo ar. Ei jitte ai no paribo. Te ikko Marma MA pass oyegi, sibeyo hijeni habor age bele no pare. Kiya? Bikke otte bele ekbare modo baj, mod kiye baj, te no pare te. Huduk suriye goi, hajei teyo no paribo te. Karon tomare mone no guri, tattun BA MA dayok lagibo de. Te jokon sikkito manuj obo bujor, hajei te habor age bole mui bichej guri no parongor. Te tattun jodi miliya morot jodi ba BA MA sikkito dayok oi te, te hajei huduk suri de no paribo, su olong de no paribo. Tahole jara nahi MA pass pora, tara no thebak, mone no puribo tomare. Te hajei bujotte tahole, idu probojje oino, Burma do no paron. E MA pass bole thagur on, Tripitok bicharot, 27 bojor pore rakha orinei bolon. Rajguru bhante me huye de. Siduyo hei. E borgoyo se loge. Tahole Buddho dhormo tahole bujotte idu no paribo de ai. Buddho dhormoan hile, te Bonobhante parette ek kuppiye guri te suk no gorer, bong no gorer te te. Ek kuppiye oye de te. Ek kuppiye no ole Buddho dhormoan no paribo. Suk no gorana, bong no gorana. Suk golle mar, bong golle mar. Suk golle pap, bong golle duk. Te mare te ei je life, ei je boiyot pojjo hina lega agede. He bhikkhugon, manje nanan dibiyak, haje jinis hini no hoiyo. Sini gele tumi mar obo, duk peba. Ini boiyot piyong hina mui no hangotte. Te bodi bele te lega pora no pare, te do andaj guri agede te. Ei je sastro gyan thana yo dorkar, huye sastro gyan no thale yo no pare. Bujor? Te igunor yo mana goronge manje ubon diyo, manje maj, mangso, erap, gom, batto sini no hebar hoide Buddho. Sini gele hi oye mar. Tahole khai gonna nada manjo bo jara probojje oi, je gorot bhat hei no par, huri no par, ei jibe har. Te Buddho dhormor moddhe 80 koti, 40 koti, 50 koti, senne dhoni mane thagur oyon. Tara dol dol mok loyon, se mokkun pele tara thagur oye, tara nirban jeyon doi. Are sekke mui tulona guri sange, te mileuno oye raja ji, dhoni manjo ji, te ora oye degun. Te thaguruno raja puo, dhoni puo, te ukkune no paribo de, ei jani Buddho dhormo par. Tahole bujo otte, sekke hi diye, thagurun bekko raja puo, dhoni puo, dayokkuno dana, dhoni puo, raja puo, no paribo. Ukkune no paribo ar. Te moye mui pajjong ukkune, dugottun mure pajjong, mui par pang, no jeyong, no paribo ar. Kiya? Koi Brahmadotto te MA pass koi te ido hi no pare. Kiya sikkito manuj bikke ulle goi, oi osikkito manuj bikke urar goi de, mot khan bele ubon ei de no paribo de. Tahole bujotte MA pass thagur ole MA pass. MA pass dayok dayika lagibo. Te milibekke. Te sekke raja puo thagur. Raja dayok. Dhoni puo thagur. dhoni dayok, gorib nei sekke. Te 20 egattun 40 koti, te 80 koti, sedokke dayok elak. Te ekkune mui sange, thaguruno gorib, te tumiyo gorib. Ei, no paribo ar kune. Rajguru bhante yo gorib manjo bua, edayo no parer. Te turo phole bade kole maj, mangso, sojjiya. Te moto jini no lage. Te mui kene agong, mo hoda hong. Boyot piyonge nirban jade. Tenga, poja, sona, rubuwa, maj, mangso, era, ini no lage. Te hotte, thiyagei, nirode, nirban jei pare. Te judi boyot pijung, nirban jade, tenga lage, sona lage, rubo lage, moni mukto lage, maj, mangso habore, te Buddhore hombe mui no parim, mottun neyo, mui sini no parim. Te Buddho hotte no lage hotte ini, rajyo, dhon, istri, putro, tenga, poja, sona, rubuwa, maj, mangso, sojja, mojja, ini no lage hoje nirban jade. Ei je de nirban utso batte te bujo. Orthat thiyagei nirban jei pare. Ta tumi sedokke thiyag guri doro bole hoi, mot kor, prani hottya goror, sur goror, bebijor goror, mijor. Ei jara no paribo ar. Tobuo sari ajjo jodi janile, bujile, te dugottun mukto oi pare, te nirban sakkat guri pare. Sari ajjo jodi janile, bujile gyan, te sukki. Ar tumi sujode igun bekkun muribak, iye jodi igun bekkun muribak, te jang noi. Te mole igun iye sinno matro jang noi. Mone mone sange ene iye babi. Age ja manuccho mui alap salap gojjong, mui giri thakke, sigun bekkun mojjon. Hudu gelago se manucchun. Hodo manuccho mui Hindu, Musulman, Changma alap salap gojjong, songi somajje guri, sigun bortoman mojjon. Tomare yo tumi ekdin muri bele noi, no teba tumi. Are igun noi. Igun thebang ni bekkun muribak. Muribak jokhon no thebang, dat nirban thei. Ei je nirban jana. Iyot to ami no thebang jonoman, de nirban thei. Ei je nirban jande. Buddho dhormo adi lokke. Iyot ami moge boi ago, mogo muribo. Puyo muribo. Nego muribo. Jigo muribo. Ayo kida thebo? Te kade no thale, te nirban, je Bonobhante san je agede ai. Te degede igun bekkun muribo. Igun lokke uri pattak no. He? Degede bote igun aji no thebak. Oda ei je dega degi uyo. Lak pabi uyo. Ei manuj ekdin dega degi no obo, lak pabi no obo. Te lak pabi ole hono gelago nei, ei nege muge dega degi. Lak pabi. Te muri gele, te dega degi ole, lak pabi ole. Tahole ki sotto na micche ole? Ei jong buji nirban jana. Tahole mok sibe noi, nek sibe yo noi, pua sibe yo noi, ji sibe yo noi, bei, bon, ma, bap, itto, hudumbo igun micche noi hotte. Ei je Bonobhante jani je agede, ei je te parette. Ta beiyuno guro noi hoi. Ta attiyo hudumbo raga bacche agon. Mui no jangor, noi hoi jete. E more hon manje. Tobor suri di bekkan ta attiyo hudumbo. Bujor? Te Bonobhante ekla yo no berai je ta attiyo hudumbo, mui no jang, mui sigun noi je. Bole muri bekke sigun. Te oge. Ei program do ta attiyo swajon olo ta tenga poija gore, sahajjo gore, uan uan, mui jini nei. Kaje ekhon so, Buddho dhormo tiyag dhormo, te nirod dhormo, te nirban dhormo, te nirbane suk de, te tomani duk por, mok muribo, puo muribo, ji muribo, nek muribo, mui gujuri gujuri hande dekkong mui buro buro manje, mok moron, puo moron, mui buro buro manje jidiye, e gabur mui sino lokke gujuri gujuri hande dekkonge. Eba buro buro manje. Ei hi puo muri, ji muri, haron de. Ei jug noi, mok muribo. Mok hicche sere sere milede Bonobhante bo hicche no loi. Mui dekkonge bo loi ni ai. Ek sapta huro no puro ena muri jande bobu. Sere sere biran loi no, sere dega jai. De de 15 niyo muri jai. Ei, o darai bobo lobo, bobo gom. Jodi 15 dine muri jai, te no hanibo, hanibo na hanibo hona. Te nekko lolo, nekko gom. 16 dine sej, nekko muri gele. Te hanibo na no hanibo sei? Gom nek pilung, gom nekko muri gel. Te puo ekko pelo. Puobo gom, puobo muri gelo, biye potte potte. Sindi no hanibo aro. He? Ei, tahole ini jodi laj pai, pora pai, duk pai, ini ei Bonobhante idok guri agede. Ini bekkani hi? Laj pai, pora pai, duk pai. One hono na. Nege moge ma, bap, bei, bon ini gidiye laj pa jai, bora pa jai. Ecche age, eliyo muri bare bicche nei igun. Thom ekko age, thon ekko age, tobo bicche nei. A ene iyot jeda jeda iyot duk padon ha. Moge huye jeda agonde, jeda iyot duk ha. Mui do bohut degong, jeda iyot duk padon. Tahole ini agode ini bekkun duk ba micche. Ei je ini buji gyane te nirban suk gorede. Somyo dristi. Te kormo phol bichchej, sari ajjo iccho bichchej golle, te Buddho dhormo te jani pare, buji pare. Te idu jodi tumi Ishwor ho, Ishwor age, Ishwor ho, Changma gune do prai Ishwor hon. Prai Ishwor hon, o Ishwor, Ishwor dhorme no degok, Ishwor map guri, ini Buddho mote no hobar hui. Sari ajjo iccho bichchej guribar, kormo phol bichchej guribar. Ei sibe je somyo dristi, te dugottun mukto oi pare, esuk. Te micche icche manuj mosto harap. Micche icche manjo hoda no sunibar, bichchej no guribar, no sunibar hoide. Te micche icche tara dejor omongol, dejor bibod, dejor dukkoni dage degen. Oi, e santi bahini olak Changma. Ei micche icche sa, dejor omongol, dejor bibod. Bek jagani are dilak, bek Bangalun borong gore dilak ki? Ei ye bulo handoni gorton de. Santi bahini undure no odak, army idu no elak kuno, Bangal idu no elak kuno. Thoma e egon so, Santi bahini hi ham gollak so. Tara kuno sa, jagani dilak are, Bangal dilak ke porong guri. Lappan olode har Bangalunor. Ei sitte mui tomare hong, Santosh dagi poriche mo hoda duribar. Sayotto hajar no makke no dibiyak. Santi chukti no makke no dibiyak. More iyot je brigade dagi huyon de. 14 koti Bangal. Changma judi mare fele pelon, te bele santi dibiyak paribe ya? 14 koti Bangal paribe ni mare fele? Paribe ni hona? E jedok e santi chukti, jedok tedok Bangalun dibo gi bore. E 7-8 bojore mui debe, debo debe ekkan Bangal obak oi. Sei Bandarban 2 koti, Rangamati jela 2 koti, iya, Kharo jela 4 koti, 8 koti Bangal judi bore dile, age age siri siri de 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 de, eba bekkun Changmagun. Santosh, e Poritia, Satto Porisod. Obo, degong, e 7-8 bojore dibo gi bore. 8 koti Bangal bore dile, tomare mara lable agi agi diye de dama. A bibod degong, mejo gune honne bole, Chakma ele sej habibo. Ar Tibire gune honne il Tibire, Changma ele sej guribo. Edu Bangale sej guribo. Hon santi, hon Santosh, hon Poritia, toma bibod, e 7-8 bojor toma bibod hotte mui. Edu Bangale habibo, Mizoram gele Kuki gune habibo. Hindustan gele Tibire gune habibo. Ei jen mui degongor tiniyan. Te kunu jeba hon. Te tumi mo hoda no dhoro, mo hoda no suno, Santoshore geni ho. E Santosh Poritia hoda dholle, ubar ekka siri jon de, duribak bele mo hoda. Indi no dholle Bangalun de, ekkore no paribo ar mui. No paribo ar. Jedok golu jukkani goron, e sedok Bangalun etton, e army une bosti gotton di. E santi chukti oinei brigade idu ecche, more hotti. Bhante, ami ki army gun thebong na jebong? Bhante, tui ki hoj? Te mui honge Changma gun judi gom on, bhalo on, tumi ja puribo iyottun. Changma harap ole, tomar ta puribo. Ei, ta ekko baja tulon di. E tumi bojong mo hoda no suno, tumi dhormo no mano. E Parbotto bhikkhu Buddho dhormo no manon, Bonobhante no manon. Ebe biye puri. Bujhoj? Accha, 8-10 bojor them tomar Chakma. Mui do no them, mui do no them, idu de bek Bangal oi jebakkoi. Dego, Bangalor san ekkena Bangalun bej oyon. Goda Bangalor san Musulmanun ole no hulebo. Ar Hill Tracts-ot judi ele, hulebo ni Hill Tracts-ot? Hulebo ni hona? No hulebo. Ar tumi hudu deba? Ei. Na Islam-o uribo, na Christian-o uribo. Te Islam-o uribo tomar idu. Dega jatte. Te muiyo hono sangotte no parim ar mui, no parim. Hoda no suno, obajjo de oi tumi. Changmagun obajjo de oi. Chitto obajjo, indriyo obajjo. Te obajjo indriyo, obajjo chitto oi, tale pap guribak tara. E pabo hormo olode bhog guribak. Ekhon so, Te Bangale hodon de bole Changma gune amare sur dege teni segeyon de amare. Te indi Changmai hon de Bangalune segeyon amare. E sur dege teni bile age no gottak tara. Changmai segeyon de bile sur dege teni. Te tumi segeye de Changmat. Bujo? Mul senge Bangaluno ogyan, tumiyo ogyan. Bangaluno mitte ecche, tumi ei pap pani gotton, te no pare ba, iye guri du. Buja? Te egon so, te police je dai ekka siri don de, tara bele hi no guribak koron, ar ei haba habi maramari. Bujo? Na, gyanan no thele, gyan thele te no guribakke. Udu no mui di hole no obo. Santo jodi gyan oi, police jodi gyan oi, no guribak ar sini ar. Ogyan ole holayo guribak. Hona? Tui ogyan ole hona? Holayo guribak. Tui guru bole hoi jade, dole pucche pucche, manjo dan he nodi, tengera pore nodi, gaj he, manjo dan no he, tui bujer ni guru boi. E ogyani manuj o, holayo no sunibak. Gyani e sunon, bujon. Ei je tumi mui tomar hong, e sahitto ason ekkan no makkiyo, santi chukti ekkan no makkiyo, tara no dibakke oi, mui degonge oi. Badu tara oiyonde 14 guri tumi mui te 2.5 lakh Changma. Ekkena dore bangi kina tara. Bujo? Te ei jele tomar baba hoda Santosh, Porityag, tade gyan nei je noi. Te tumi je sahitto ason mago, santi chukti mago, guru rot jeni ai. Guru bottun jodi mage, more ekko sadi de, more ekkan habor de. Guru boi bujer ni sini? Bujer ni hono? Bej magile mere bode siyo, bujo? Guru bottun bej habor magile hi diye? Ei, ene mere bak na. Oni, ei sahitto ason magotte, guru rottun guru mage, ei je mo hodar ekka sundor sonto de no magibar hotte. Sahitto ason ekko no makkiyo, santi chukti ekko no makkiyo. Ini magile, ene Bangaluni bakke tara. Tara no dibakke. Te guru boi dibo ni, habor magile, te sadi magile, sadi dibo ni? No dibo. Ar tumi icche magor, tomattun lanye, e boro mate do no magede. Mui khali to kichu no magim. Kiyo? Kichu nei tattun. Tattun kichu magim hoi. Mui no magim tattun mui. Khali tattun kichu nei. Ta tumi tar poran jar. Bujo? Ei jala tumi je sahitto ason, tara more hoyon de, ei brigade dagi, hoyon de, 14 koti Bangal juri bele mare bele paron, te pebak. Bolo, ekka laj no guribo, iyot santi chukti dede. Sahitto laj no guribo, 14 koti Bangal, 2.5 lakh guri Changma. Tato ekka laj no guribo, laj no guribo hona. No de hoda. Ei jala tumi mili niyai. Jemon ei Thailand, 9 lokko Musulman, 6 koti Buddho. Tara yo sahitto ason te tara juddho gojjon. Ei Thailandot more hoyon de. Te no pari, tara kule million. Je 9 lokko Musulman, tomattun bejo bago. 9 lokko, tara kule million, milinei agon. E tumi jodi mili no paro, te no paribe iyot. Te Bonobhante no mili, nirbane no milibo te. Te no milibo song no oilo, tai na jokke. Tumi muge boi ago jogon mile puribo tomar. Ta to mukko nei. Te do mili no pare. Te tarayo muge boi, tarayo muge boi. Mile puribo tomar. No mile de be jana tumi iyot. E jedok Santosh dagi guribak, tedok Bangalun dibo ki bore. Jedok Porityag dagi guribak, tedok Bangalun, e 700 bojor debak, ini bekka Bangalun dibakkoi. Era ei iya, Mujung Banga, Sarikhong, Subolong, boro, iya mui Kogali indi gilunge, bor bor bilun bekkun Bangalor, a biliyo sunnong gojje, balutto sunnong goi, bekkan jobine sidu Bangal, Bangale gotton sini. Sini bele Changma jobin, dol dol jobin, Bangale gotton goi. Tale sini hi? Te sunonge, sandi oinei bele gojjon de, soronarthi niyon, se manuchun, se Bangalun bele jon de bore. Se hongotte Ganga mojjon, no parimar mui tomare bujei bajai. Te sil pale, pap biroti guri, mone ole icche moro, kelle moro, sorgot ole jogoi. Siyen jo bala. Chu ekkena tijjok pret no oro, iyot no puribe lotte. Ar nirban jana do uttom kong mui. Bujiliyo? Tale tumi onyai no guribiya, pap no guribiya, khoti no guribiya, hono jib ingsa no gojjo, Ebong karone sotruta no guriba, te santi peba. Bujiliya? Karone onyai no guriba, karone sotruta no guriba. Tarpor iya, khoti guri no diba. Iyan hoide Buddho dhormo. Onyai no goille, ingsa no goille, khoti no goille, sotruta no goille, ei senore hoide Buddho dhormo. Orthat rag, dej, moho, ini no goille Buddho dhormo oi jai. Bujo? Te tumi je deng bachami goror, ukkune iye guri, e muribe, ei matro kichu no obo ar. Iye do bottoman bohu mojjon manuj. Bangal no motton. Tarayo motton, tarayo hei. Ei tara hoide iye, hi hoye? Hi hoi? Hi siyan hi nang? Hi nang? Musulmane hi honde ekkan? Eh? Kiyamot. Ei kiyamottan ejette. E tara kiyamot bole obo hoyon. Kiyamot otto mane dongso oi jebakke manuj. Kiyamot otto manuj ekbar dongso oi jebakke. Karon gyanan no dhora, tara je maribo, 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 en dongso oi jebakkoi. Iyan hoide kiyamot. Manjottun jokhon gyanan nei, te tara je maribo, tara je maribo, tara je maribo, te manuj bekkun dongso obo. Ei je kiyamot hoide sini hoide bujon. Te manuj eneyo mui degong, Bangladeshor manuj bej oyon, jaga nei. Te hada hadi guriye, sagori no hulo ar, iye manuj je more hon dide sagori nei, amattun hilo bhat kebong, jaga nei, he? Ei, te ekhon hi gotta so tumi? Ekmatro tumi karore onyai no goro, ingsa no gojjo, bujoj? Te khoti guri no jo manjore. Te ini ekdagi gotton de, no paribo ar. Sobo pap pari no gojjo. Bujoj? Gyan dele suk obo de. Ei gyanan no dole duk. Te sommo dristi ole goi, iyogal porogal suk, sadhu sadhu bajjo.